kapre ka song along ka ching bedun pusi je thang pik aposinile tum pini a hok kalima kalang ma pulutang te le tum dun madun de ma pulutang te nile tum pini ladak nile tum phanang theklong dak lo nili a president lo la pen la po sia 3 lo la pen la pu nile tum claim rapet ladak luwa Tarapung lo nile tum claim rapet tum an lo aposi nile tum karbiang long ara tum nile tum phan manghunang ne nile tum Tarapung luwa Tarapung ara tum phan non kapre ka party dun elo nile tum phan ning binang ne la pen sartum an sitami si nile tum ahok non kewangji MLA la pen MEC anda menil tum ahok pet pensil tum chisong PG la pen tum ahok pet pensil tum claim PG APHLC ne tum inglong akhai akaching hon akachisong ake hai ile tum asarlo je ai kathar nang ki japon ki me pik pen potsil tum alang li phan aki kroi alang le phan aki kroi ne tum ki chirklong pen potsil ne tum pini la pusoni tum tongsikot pen sita menil tum chingrum pensi nile tum la bang soja tailong ni tum wang nang koklo la pen nile tum aphan nile tum aphan bang jong hele nile tum aphan nang bay sitame nile tum ke pini a hok pes nile tum chi than pon daklo nile tum phan nang bay le jong he sitame nile tum ka pre ka party long ke nile tum ke dundelo la pen nile tum aphan la pusona dak nang ki jok amuni tum wang bigji sitame pini nile mediang no nile ningje daklo nile tum party ke nile tum ke dunde la pen dunda hai kumani sitami hal hai bang ke nile tum phan nile tum men ka chiorda ma tum lo sitami nile tum pini mediang no nile tum ningje daklo aposi nile tum C3 la pen nili la pen la dak ke du ana members tum an fan sitami nile tum ke ningi sipet la pen nile tum ke a hok ki claim ja tum lo la pen nile tum ke pachure re rong sor phan tami la pen nile tum ke ave du pusami nile tum chithan pon dak aposi nile tum labang so song hai hetik ke nile tum sitame APHLC pen nile tum chi ri re lo se 3 da do la pen kaprek la nile tum party da me do se alang to pen ame pithan na si nili pen ke lan hello acha nili nar julang na kedam tang apor ko da Tarapung luar Tarapung APS pen asan si surrender dam pinangan bang trokep pudo hala tum ke ente APHLC det la puloma mante ini nang tum long art puga ve tum puyalo labang ke nang li na arju tang de lo ponili tum ahok lo paklar nang kok si ahok lo hadak bang trokep busikidam pache thang lo sitame kisimana munit tum members tum inut bahani dun sitame nili tum amunit si bang trokep kidam bu bang ke lakini tum tame chingnek dalu itu amunit a members hala tum bang a members abedet pensi alang le tume kidun inke nile tum ge chilang lo aposi theglong lo he sitame alang le tum bang ke hala BJP amune tum ma se hala dak cylinder dam sitame deng de bon nile tum dame hala Tarapung pherangke abangali hala taraji pus pulone tum da chipus dun lo la penil tum mun ke ali pus hala dang tum da chipudun lo aposi hala dak CM ta chini lo bon rat hala dak atum si adak nang si yoglo aposi pesal tum hada thirklong lang pu tuliram sar alang le chini dat bon aposi hala tum han deng sitame phutu bang pup ke del aposi le nile tum tame ningarong lo sar tuliram rong hang phan tame ne tum party dun de dat sitame BP munir hada kidam pen hala dak ta chini lor tuliram chini lor pen potsi hala dak phutu ta kup ke del pusi ne tum arjudun lo nili APHLC ahin pen nili tum nili kaninge tum kang tung bang ke lalo athema la dak ile tum Tarapung APHLC atum atok anu ke do tum sitame karbiarat wa tum an bang ke bang ile to phana churung na chujar postame ile tum ne chingdi dun nang ne la pen ining bi dun pen ile tum la bang nang ke tha nang mo pe ke ning bi pen tum ka brek ludun nang ne ile tum ke la long ri long pat ka che song la bang ile tum jai ka thar ile tum phan 6 dur ron bang nang ot pi thip ile tum phan bang nang che song pi pe me posi ile tum aphanar ja pi thip posi ile tum ta anang li tum long ile tum ta arjab dun thim na la pen ke ile tum alang li tum ek japon na ling ile tum stame doduna la sinilik ile tum karbiara ta tum phan ni din jasmet ka chuning ri dun kang tung ke la hello
non amat ke nilitum dadak pf pen ke nilitum ke epechersi ke do thiblang la penitum non kisunji pu angring ke do pukela ke nilitum amunit kali aprang ke nitum long nang dodun sitame alang li ke divin be na thusi min ke dodun la sinilitum malong ke thangta alang li tum ke alang li long we nitum kachirap do na ve la se amenta ni li nangsung lori alang li ke nilitum phan aprang ke nang japon lo sitame lapu pa sinitum phan ke alang nang kakang bom ama sinon bang ke nilitum ta ningjang je lam lo alang li phan ke amen sung det po Rajiv be ke alang li ke amina phan si ali ke chiri athemal rada phan le ali kiri pikali amina awan an van phan si ali ke chiri la si nilitum ke la son bang ke kroi kre athema rada phan si karja pote rada phan arja pithip pe menangji nilitum phan nangja ponji pote nangja pipon pe menangji alang li ne tumon wang aling ra ala ta lo along rp ka son ra hi krab dun ring ke nilitum ke kroi kre nitum ke do thipji nitum ke la par lovers tame nitum la bangso ai picture si ke nitum ke do thibla non ma ke nitum ke thangta ninga klong pe ta matha dun thap the sunun de de la non la ki sunji puraji be bang ke APHLC long prang ku pini ar pudo pulma thang ar puta ve aprang ke alang ke ba abang ke hala divin be long si kam claim la sinitum fan organize lo nilitum alang li phan divin be phan pahai dun lo divin be bang ko piloma poting long ra da phan sini ta karja kachi song pu pe me alang li bhut bang ke BJP to long chujor der lo ni to alang li phan chu pahai dun pe ale thang ta ve ante non puta ni to phan puson si ni to phan nang moi pon bom lang sata me ni tum ke picture si lutang lo ni tum ke lut le lo aka break ke lut le lo de la non la APHLC tu bang bong pe non la Rajiv be chot ma aka prek amuni tu lang la non ke sun aka break amunit ke awe thegen long le lo aryu long le lo tala Rajiv be bang ni to phan organize bom lo sita me ni to bang ke chingwai si ko son ma pulo no ni to chingwai la bang ke ni tum ke sun se pu ma si chingwai dun rong ate ma ni tum ke la emina apok phan a join ni ke sun se ate ma rat chulong rap ram nai pusi ni tum ke non ke arjap thib lo